Può tenè 'a casa cchiù bella d' 'o munno, può tenè 'e gioielle cchiù preziose d' 'a terra, può tenè pe proprietà spiagge, muntagne e terra, può tenè machine 'e lusso, barche, yacht e motociclette, può tenè tutto chello ca tiene, ma si sì nu buffone, sì sulo nu gabinetto, pecché nu cristiano è ommo quando sape apprezzà 'o ppoco, quando se sape accuntentà e si all'ave furtuna fa opere 'e carità. Tu invece tiene tanta cose, 'o ddice e te ne vante. Ma si n'ommo 'e niente, pecché? Pecché p'addeventà ommo te serve n'ata vita e n'ata vita nun 'a tiene, pecché tu p'addeventà ommo avissa nascere n'ata vota.